Great di por a sinta ku Prinsesa Amalia. Loke mi a enfoká mas dor ku mi a wòrdu invitá komo un influencer tambe, dus mi a splik'é òf mi a pasa riba e tópikonan kuné tokante di kon mi a bira un influencer, kiko un influencer para p'e, kon bo por usa bo stem pa bo pa otro por skucha bo òf por sigui bo òf kon bo por motivá otronan. Anto tambe mi a papia kuné riba e tópiko di kambio di klima tambe, pasobra esei ta algu tambe ku mi ta mi tin un climate influencer tambe den mi. Mi a papia tambe tokante esei, anto kon e por pone, kon e di su banda komo prinses por zeg, trek Nederland aan de oren pa nan tuma nan responsabilidat pa e protekshon di Boneiru kontra kambio di klima, anto e tambe e redusimentu di CO2 uitstoot ku nan tin ayanan. I kiko nos por spera di Greenpeace pa loke ta trata aña 2023? No, aki nos tin hopi plannan, entre otro banda di e kaso den korte ku nos tambe tin, ku a den proseso, no bisa, nos ta bezig esei, i aki nos ta bai hasi esei, anto aparte di esei, nos ta bai tin mas i mas aktividatnan pa sigui konsientisá, sigui informá di e tópiko di adaptatieplannan, mitigation, tur e tópiko grandi aki, pa nos sigui informá e pueblo tokante esakinan. Den kòrtiku, ki tipo di kaso boso tin andando? Aktualmente nos ta bezig ta preparando un kaso den korte kontra Hulanda, dor ku nos ke pa Hulanda tuma su responsabilidat pa protehá Boneiru, pa hinka Boneiru den su plan di protekshon kontra kambio di klima. Nan tin plan traha, pero di baina Boneiru den dje, anto komo Boneiru ku aparte di Hulanda tambe ku Saba, Statia, tur esakinan, nos tambe tin derecho di wòrdu protehá kontra kambio di klima. Dus esei ta un di e kosnan nos tin den nos kaso di korte. No, mi mensahe ta si un, kuminsá informá òf sigui, esnan ku a kuminsá kaba, sigui informá bo mes tokante e tópiko di kambio di klima, e tópiko di climate justice, informá bo mes pa bo sa mas, anto di resourcesnan reliable tambe, paso tin hopi sourcesnan. Ora bo komprondé e tema, bo por komprondé tambe kiko Greenpeace ta hasiendo, anto bo por komprondé tambe di kon ta importante pa support, anto pa ta envolví den loke nos ta bezig kuné pa nos i pa Boneiru i pa tur e otro islanan ku tambe bringando pa protekshon di nan isla kontra kambio di klima.